Adamit adudamit latamam ko ta tay kunak nga road nga actually ti road clearing team isad suggest mi ko man no mabalin nga maingat nga to ti fine dagiti as lang ko dagiti mapan ag parking ti no parking areas kasi deti parking fee no parking tayo nga 150 alano daddu maket parang affordable launay ket as lang kumadigiti agkasapulan launay pangiparkinganen nagbayad aktot 150 kunadan at 150 is 150 kesa agpulpuligos da malem nga agsapsapol pagparkingan da isu nga deti number 1 talaga nga isapulan ti city plus 30 city no anati mabalin nga ramiden tayo nga kumikita danot siya nat mabalin tayo nga pagipanan ti nga parking lot, additional parking lots, especially kadto uneg ti sentro. Dagiti met daddu especially dagiti hanga taga lawag mismo mabain damit awan dat pulos pangiplastaran tayo ti luglugan da no umay dadtoy uneg ti sentro. Ti agda ma'am mano ti fine na ma'am 150 ma'am. 150 lang. Nga mano ko ma'am ti kaya tayo nga panangina to tapos tas At that time namin idi ko ma'am nga 500 pesos. Ngem naibabati 150. So tay ko nakon uray pay tricycle no daddu mata talaga nga masapul na nga ipaigid lat tatay luganan willing damit nga agbayad lat at 115. Ngem may I remind the public apo nga agpeso nga kaslang nalakalaunay deti ibayad tay lat nga 115 ngem no constant nga the violation yo akasta akit may i-report met ti LTO dagitoy nakad-adu nga violations yun no kwa.